смерти помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша, имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Аминь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Приидите, поклонимся Цареви нашему Богу. Приидите, поклонимся и припадем Христу, Цареви нашему Богу. Приидите, поклонимся и припадем Самому Христу, Цареви Богу нашему. Услыши, Господи, правду мою, вонми молению моему, внуши молитвы мыни в устнах льстивых. От лица Твоего судьба моя изыдет, очи мои да видята правоты. Искусил еси сердце мое, посетил еси ночию, искусил мя еси, и не обречася мне неправда, яко да не возглаголют уста моя дел человеческих. Да усоверши стопы моя во стезях Твоих, да не подвижатся стопы моя. Аз воззвах, яко услышал мя еси, Боже. Приклони ухо Твое мне, услыши глаголы моя. Удиви милости Твоея, спасаяй уповающия на Тя, отвратишася десницы Твоей. Сохрани мя, Господи, яко зеницу ока, в крове крилу Твоею покрыши мя. От лица нечестивых, остраших мя, врази мои душу мою одержаша, туг свой затвориша уста их, глаголаша гордыню. Изгонящии мя ныне обыдоша мя, очи свои возложиша уклонити на землю. Объяша мя, яко лев готов на лов, яко скимин обитаяй в тайных. Воскресни, Господи, предвари и изопни им, избави душу мою от нечестиваго. Оружие Твое, рак руки Твоея. Господи, от малых от земли разделев животе их, и сокровенных Твоих исполнишася чрева их, насытишася сынове, оставиши останки младенцем своим. Аз же правдою явлюся лицу Твоему, насыщуся в ней, егдай явитимися славе Твоей. К Тебе, Господи, воздыгох душу мою, Боже мой, на Тя уповах, да не постыжуся вовек, ниже да посмеютмися врази мои, ибо вси терпящии Тя не постыдятся, да постыдятся беззаконующии вотще. Пути Твоя, Господи, вскажи ми, стезям Твоим научи мя, настави мя на истину Твою, научи мя, яко Ты еси Бог Спас мой, Тебе терпех весь день. Помяни щедроты Твоя, Господи, и милости Твоя, яко от века суть. Грех юности моея и неведения моего не помяни. По милости Твоей помяни мя Ты, ради благости Твоея, Господи. Благ и прав Господь, сего ради законоположит согрешающим на пути, наставит кроткия на суд, научит кроткия путем своим. Вси путии Господни милость и истина взыскующим завета Его и сведения Его. Ради имени Твоего, Господи, очисти грех мой, мног бо есмь. Кто есть человек, бояйся Господа? Законоположит ему на пути, егоже изволи. Душа его во благих водворится, и семя его наследит землю. Держава Господь боящихся Его, и завет Его явит им. Очи мои вынух от Господа, яко Кто исторгнет от сети нозе мои. Призри на мя и помилуй мя, яко един род и нищ есмь аз. Скорби сердца моего умножишася, от нужд моих измеди мя. Виждь смирение мое и труд мой, оставишася грехи моя. Виждь враги моя, яко умножишася, и ненавидимы неправедны возненавидеша мя. Сохрани душу мою, избави мя, да не постыжуся, яко уповах на Тя. Незлобивии и правии прилепляхуся мне, яко потерпех Тя, Господи. Избави, Боже, Израиля от всех скорбей его. Помилуй мя, Боже, по велицей милости Твоей, по множеству щедрот Твоих очисти беззаконие мое. Наипаче омый мя от беззакония моего, и от греха моего очисти мя. Яко беззаконие мое знаю, грех мой предо мною есть выну. Тебе единому согреших и лукавое пред Тобою сотворих, яко да оправдишися во словесех твоих и победиши, внегда судити ти. Се бо в беззакониих зачат есмь, и во гресех роди мя мать моя. Се бо истину возлюбил еси, безвестная и тайная премудрости Твоя явил ми еси. Окропиши мя иссопом, и очищуся, омыеши мя, и паче снега убелюся. Слуху моему дася радость и веселие, возрадуются кости смиренная. Отврати лице Твое от грех моих и вся беззакония моя очисти. Сердце чистое созижди во мне, Боже, и дух прав обнови во утробе моей. Не отвержи мя от лица Твоего, и Духа Твоего Святаго не отыми от мене. Воздаждь ми радость спасения Твоего, и Духом Владычним утверди мя. Научу беззаконная путем Твоим, и нечестивии к Тебе обратятся. Избави мя от кровей, Боже, Боже спасения моего. Возрадуется язык мой правде Твоей. Господи, устне мои отверзеши, и уста моя возвестят хвалу Твою. Яко аще бы восхотел еси жертвы, дал бых убо, всесожжения не благоволиши. Жертва Богу дух сокрушен, сердце сокрушенное и смиренно Бог не уничижит. Ублажи, Господи, благоволением Твоим Сиона, и да созижутся стены Иерусалимския. Тогда благоволиши жертву правду, возглагошения всесожегаемая, тогда возложат на алтарь Твой тельцы. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Лоза преподобства, степь страдальчества, цвет священнейший, плод богоданный, верным всесвящения присноцветущ даровался еси, но яко мучеников сострадалец, священноначальников сопрестольник, моли Христа Бога спастися душам нашим. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Следствую к теченьми пустыни бесплодная воззрел еси, иже из глубины воздыханьми во сто трудов плодоносил еси, и был еси светильник в селении, сияй чудесы, Ефреме, отче наш, моли Христа Бога спастися душам нашим. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Богородица, Ты еси лоза истинная, возрастившая нам плод живота. Тебе молимся, молися, Владычице, со святыми апостолы помиловати души наша. Господь Бог благословен, благословен Господень дне. Поспешит нам Бог спасений наших, Бог наш, Бог спасати. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша, имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Яко Твое есть Царство и сила и слава, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Лозы был еси честная, розга Христова, многострадальне, Клименте всехвальне, явся, со страждущими же взывал еси, ты мучеников, Христе, светлое радование. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Иже на всякое время и на всякий час на небеси и на земли поклоняем и славим и, Христе Боже, долготерпеливе, многомилостиве, многоблагоутробне, Иже праведныя любяй и грешныя милуяй, Иже вся заповеди спасения обещания ради будущих благ, Сам, Господи, приими наша части и молитвы, исправи живот наш к заповедем Твоим, души наша освяти, телеса очисти, помышления исправи, мысли очисти, избави нас от всякия скорби, зол и болезней, огради нас святыми Твоими ангелы, да ополчением их соблюдаеми, наставляеми, достигнем соединения веры в разум неприступныя Твоея славы, яко благословен еси во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Словорождшую, сущую Богородицу Тя величаем, именем Господним, Блаженнейший Владыко, благослови. Молитвами святых отец наших, Господи Иисусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Аминь. Владыко Боже, Отче Вседержителю, Господи, Сыне Единородне Иисусе Христе, Святый Душе, едино Божество, едина сила, помилуй мя грешнаго, имеюся веси судьбами, спаси мя, недостойнаго раба Твоего, яко благословен еси во веки веков. Аминь. Приидите, поклонимся Цареви нашему Богу, приидите, поклонимся, припадем Христу, Цареви нашему Богу, приидите, поклонимся, припадем Самому Христу, Цареви Богу нашему. Боже, во имя Твое спаси ми, к силе Твоей суди ми. Боже, услыши молитву мою, услыши глаголы уст моих. Яко чуждии восташа на мя, крепцыи взыскаша душу мою, и не предложиша Бога пред собой се. Бо Бог помогает ми, Господь заступник души моей. Отврати злая врагом моим, истиною Твоею потреби их. Волею послужу Тебе, исповемся имени Твоему, Господи, яко благо. Яко от всякия печали избавил мя еси, на враги моя воззре око мое. Внуши, Боже, молитву мою, не презри моления моего. Вонми ми, услыши мя во скорбех, печали моей, смятуйся от гласа вражеств, стужения грешнича. Яко уклониша на мя беззаконие, во гневе враждоваху ми. Сердце мое смятеся во мне, боязнь смерти нападе на мя. Страх и трепет прииде на мя, и покри мя тьма, и рехта даст ми криле яко голубине. И полещу, и почиюся, удалихся бегая, и водворихся в пустыни. Чаях Бога, спасающаго мя от малодушия и от бури. Потопи, Господи, раздели языки их, яко видех беззаконие, пререкание во граде. Днем и нощию будет и по стенам его беззаконие, труд посреде его и неправда. Ни не остудех стон его, лихвое леясь, яко аще бы враг поносил мя, претерпел бых убо. И аще бы, ненавидяй мя, на мя велеречивал, укрыл быхся от него. Ты же, человече равнодушный, Владыко мой и Знаемый мой. Иже купно наслаждался еси со мною брашном в дому Божию, и ходихом единомышлением. Да приидет же смерть на ня, и да сгинут во ад живе, яко лукавство в жилищех их посреде их. Аз к Богу воззвах, и Господь услыша мя. Вечеря, заутра и в полудне повем и возвещу, и услышит глас мой. Избавит миром душу мою от приближающихся мне, яко во мнозе бяху со мною. Услышит Бог и смирит еся, и прежде век несть бо им изменения, яко не убояшася Бога. Простре руку свою на воздаяние, оскверниша завет Его. Разъяришася от гнева лица Его и пребришася сердца их. Умякнуша словеса их паче елея, суть стрелы. Возверзи на Господа печаль твою, Той тя препитает. Не даст век молвы праведнику. Ты же, Боже, низведеши я в тленец и истление, мужие кровей и сил не преполовят дней своих. Аз же, Господи, уповаю на Тя, живый в помощи Вышняго, в крове Бога Небеснаго водворится. Речет Господеви: Заступник мой еси, прибежище мое, Бог мой, и уповаю на Него. Яко Той избавит тя от сети ловчего, от словесе мятежна. Плечма Своима отсеренит тя, и под криле Его надеешися, оружием обыдет тя истина Его. Не убоишися от страха нощнаго, от стрелы летящия во дни, от вещи огнеприходящия, от стряшея беса полуденнаго. Падет от стороны твоя тысяща, и тьма одесную тебе, к тебе же не приближится. Обаче очима твоима смотриши, воздаяние грешников узриши. Яко Ты, Господи, упование мое, Вышняго положил еси прибежище твое. Не приидет тебе зло, и рана не приближится тереси твоему. Яко ангелом Своим заповест тебе сохранити тя во всех путех твоих. На руках возьмут тя, да никогда преткнеши о камень ногу твою. На аспида, василиска наступиши, попиреши льва и змия. Яко на Мя упова, и избавлю и, и покрию и, яко позна имя Мое. Воззовет ко Мне, и услышу его. С ним я в скорби, изму его и прославлю его, долготою дней исполню его и явлю ему спасение Мое. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Лоза преподобства и стебель страдальчества, цвет священнейший, плод богоданный, верным пси священне присноцветущ даровался еси, но яко мучеников сострадалец и священноначальников сопрестольник, моли Христа Бога спастися душам нашим. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Следствие истечений в пустыни бесплодныя возделал еси, иже из глубины воздыханий во сто трудов плодоносил еси, и был еси светильник в селении, сияя чудесы. Ефреме, отче наш, моли Христа Бога спастися душам нашим, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Яко немаме дерзновения заклиная грехи наша, Ты иже от Тебе рождшагося моли Богородице Дево. Много бо может моление матерне. Яко благосердию Владыки, не презри грешных мольбы, Всечистая. Яко милостив есмь и спасти могий, иже и страдати о нас изволивый. Скоро да предварят ны щедроты Твоя, Господи, яко обнищахом зело. Помози нам, Боже, Спасе наш, славы ради имени Твоего, Господи, избави нас и очисти грехи наша имени ради Твоего. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша, Святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим. И не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого. Яко Твое есть Царство и сила и слава, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Час присно проводя суда, рыдал еси горько, Ефреме, яко любо безмолвный, делатель же был и в делех учитель, преподобне, темже, Отче всемирный, ленивыя возвизаеши к покаянию. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Иже на всякое время, на всякий час, на небеси и на земли покланяемый и славимый Христе Боже, долготерпеливе, многомилостиве, многоблагоутробне, Иже праведная любяй, грешныя милуяй, Иже вся зовый ко спасению обещания ради будущих благ, Сам, Господи, приими и наша в час сей молитвы, и исправи живот наш заповедем Твоим, души наша освяти, телеса очисти, помышления исправи, мысли очисти, и избави нас от всякия скорби, зол и болезней, огради нас святыми Твоими ангелы, да ополчением их соблюдаеми и наставляеми, достигнем соединения веры и в разум неприступныя Твоея славы, яко благословен еси во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем, именем Господним, Блаженнейший Владыко, благослови. Именем святых отец наших, Господи Иисусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Аминь. Боже и Господи, силы всея твари Содетелю, Иже за милосердие бесприкладныя милости Твоея Единороднаго Сына Твоего, Господа нашего Иисуса Христа, ниспослав на спасение рода нашего, и честным Его крестом рукописания грех наших растерзавый, и победивый тем начала и власти тьмы, Сам, Владыко Человеколюбче, приими и нас, грешных, благодарственныя сея и молебныя молитвы, и избави нас от всякого всегубительного мрачного прегрешения, и всех озлобити нас ищущих видимых и невидимых враг, пригвозди страху Твоему плоти наша, и не уклони сердец наших во словеса или помышления лукавствия, но любовию Твоею уязви души наша, да к Тебе всегда взирающе, еже о Тебе светом наставляеми, Тебе неприступнаго, присносущнаго зряще света, непрестанное Тебе исповедание и благодарение воссылаем, Безначальному Отцу со Единородным Твоим Сыном и Всесвятым и Благим и Животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Благослови, Владыко. Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, веки веков. Аминь. Миром Господу помолимся. О свышнем мире и спасении душ наших Господу помолимся. О мире всего мира, благостоянии святых Божией Церкви и соединении всех Господу помолимся. О святем храме сем и с верою, благоговением и страхом Божиим входящих в онь Господу помолимся. О великом господине и отце нашем, Святейшем Патриархе Кирилле, и господине и отце нашем, Блаженнейшем митрополите Онуфрии, и господине нашем, Высокопреосвященнейшем митрополите Павле, с братиею святыя обители сея, честнем пресвитерстве, пресхидиаконстве, о всем причте и людех Господу помолимся. Господи, помилуй. О богохранимой стране нашей, властех и воинстве ея Господу помолимся. Господи, помилуй. О святей обители Граде сем, о всяком граде и стране и верою живущих в них Господу помолимся. Господи, помилуй. О плодотворении воздуха, изобилии плодов земных и временех мирных Господу помолимся. Господи, помилуй. О плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, плененных и о спасении их Господу помолимся. Господи, помилуй. Избавитися нам от всякия скорби, гнева и нужды Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Господи, помилуй. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию со всеми святыми помянувше, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Господи. Яко подобает Тебе всякая слава, честь и поклонение, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Благослови, душе моя, Господа, благословен еси, Господи. Благослови, душе моя, Господа, и вся внутренняя моя имя святое Его. Благослови, душе моя, Господа, и не забывай всех воздаяний Его, очищающего вся беззакония твоя, исцеляющего вся недуги твоя, избавляющего от истребления живот твой, венчающего тя милостями и щедротами, исполняющего благие желания твои, обновится яко орля юность твоя, створяяй милостыны Господеви, судьбу всем обидимым. Сказав пути своя Моисееве, сыновом Израиля хождения своя. Щедр в милости Господь, долготерпелив и мног милостив. Не до конца прогневается, ниже век враждует, любовию заполнен, наших сотворил есть нам, ниже по грехом нашим воздал есть нам. Яко по высоте небес сел, землю утвердил есть Господь, милость свою на боящихся Его. Велико от востока, от запада удалил есть от нас беззакония наша. Якоже щедрый против сына его, щедрый Господь боящимся Его. Яко Той позна создание наше, помянул, яко персть есмы. Человек яко трава, дни его яко цвет сельный, тако отцветет. Яко дух ходит в нем, и не будет, и не познает в тому места своего. Милость же Господня от века и до века на боящихся Его, и правда на сынех сынов, хранящих завет Его и помнящих заповеди Его творития. Господь на небеси уготовал престол свой, царство Его всем обладает. Благословите Господа, вси ангели Его, сильнии крепостию творящии слово Его, услышати глас словес Его. Благословите Господа, вся силы Его, слуги Его, творящии волю Его. Благословите Господа, вся дела Его, во всяком месте владычества Его. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Благослови, душе моя, Господа, и вся внутренняя моя имя святое Его. Благословен еси, Господи. Паки, паки миром Господу помолимся. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Помилуй, Господи, помилуй. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию со всеми святыми помянувше, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Яко Твоя держава, и Твое есть царство, и сила, и слава, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Хвали, душе моя, Господа, восхвалю Господа в животе моем, пою Богу моему дондеже есть. Не Надейтеся на Князя и на Сына человеческия, в ниже несть спасения. Изыдет Дух его и возвратится в землю свою, в той день повиннутся помышления его. Блаженный муж, Бог Иакова помощник его, упование его на Господа Бога своего, сотворшего небо и землю, море и вся яже в них, хранящего истину в век, творящего суд обидимым, дающего пищу алчущим. Господь решит окованные, Господь премудряет сердцы. Господь возводит низверженных, Господь любит праведников. Господь хранит пришедших, сирых Дух приимет и путь грешных погубит. Воцарится Господь вовек, Бог Твой в Сионе в род и род. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Единородный Сыне и Слове Божий, бессмертнице, и Изволи спасения нашего ради, воплотитися от Святыя Богородицы и Приснодевы Марии, непреложно вочеловечившеся, красныйся же Христе Боже, смертию смерть поправый, в единстве Святыя Троицы прославляемый Отцу и Святому Духу, спаси нас. Паки, паки миром Господу помолимся. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Господи, помилуй. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию со всеми святыми помянувше, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Яко благ и человеколюбец Бог еси, и Тебе славу возсылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Во Царствии Твоем помяни нас, Господи, егда приидеши во Царствии Твоем. Блаженни нищие духом, яко тех есть Царство Небесное. Блаженни плачущии, яко тии утешатся. Блаженни кроткии, яко тии наследят землю. Блаженни алчущии и жаждущии правды, яко тии насытятся. Блаженни милостивии, яко тии помиловани будут. Несть свят, якоже Ты, Господи Боже мой, вознеси рог верных Твоих, Блаже, и утверди нас на камени исповедания Твоего. Блаженни чистии сердцем, яко тии Бога узрят. Красны принес еси плоды, розга живоносная быв в лозы сия, мученическими украсив блистаньми, Спасу всех освятил еси. Блаженни миротворцы, яко тии сыны Божии нарекутся. Павла явился еси подражатель, всю вселенную притекая, всеблаженней, крещением благодетельным и кровию окропления освящая исповедания Твоего. Блаженни изгнании правды ради, яко тех есть Царство Небесное. Несть непорочна, якоже Ты, всечистая Богородице, единаго от века Бога истиннаго и всех Содеятеля, Бога Слова, паче Слова родила еси. Блаженни сии, егда поносят вам, и женут клевету всех злобно гожущими не ради. Не песок основание, но веру нерастерзну в богоносе положив, от вражих всяческих наветов непреклонен пребыл еси, непобедимый дланью окормляем. Радуйтеся и веселитеся, яко мзда ваша многа на небеси. Язык Твой, яко трость письменника, скорописа воистину бысть, повествуешь разум всего благочестив, на скрижалех начертавш сердечных, очи закон Духа. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Твою плавающии догматов тишину, Ефреме богомудре, пучины треволнений избавляются души вредных, и бури ересей, возниче, верою спасаются. Ныне и присно и во веки веков. Аминь. Всякия выше размываемыя, яко бок, и видимыя твари во плоть сопройдея из Твоего чрева, соблюд Тя нетленный, якоже бе прежде Рождества Мать и Деву. Премудрость, прости. Приидите, поклонимся и припадем ко престолу спасения, Сыне Божий, во святых девицех поющие Ти: Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. В Рождестве Девство сохранила еси, во успении мира не оставила еси Богородице, приставила ся еси к животу Мати сущих живота, и молитвами Твоими избавляеши от смерти души наша. Апостоли, мученицы и пророцы, святители, преподобнии и праведнии, добрый подвиг совершившии, веру соблюдшии, дерзновение имущии ко Спасу, о нас Того яко блага молите, спастися молимся душам нашим. Гласа преподобных вся без страдальчества, свет священнейших благ благоданный, верных всесвященных Христе святущих даровал ся еси, но яко мученик и сострадалец, и священноначальников сопрестольник, моли Христа Бога спастися душам нашим. Следствие к течению пустыни бесплодныя воззрел еси, и иже из глубины воздыхания сотруд плодоносил еси, и был еси светильник вселенней, сияя чудеси, Ефреме отче наш, моли Христа Бога спастися душам нашим. Лозы был еси честная розга Христова, многострадальне Клименте всехвальне явлься, со страждущими же взывал еси: Ты, мученик, о Христе светлое радование. Час присно проведя суда, рыдал еси горько, Ефреме, яко любобезмолвный делатель же был еси, в делех учитель преподобне, темже, отче всемирный, ленивыя возвизаеши к покаянию. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Со святыми упокой, Христе, души раб Твоих, и теже несть болезнь ни печаль, ни воздыхание, но жизнь бесконечная. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Яко начатый естества наследителю твари вселенныя приносят Ти, Господи, богоносные мученики, тех молитвы в мире глагольцев, Церковь Твою, жительство Твое, Богородице, соблюди многомилостиве. Яко свят еси, Боже наш, и Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно. Господи, спаси, благочестивыя, и услышим ны. Господи, спаси, благочестивыя, и услышим ны. И во веки веков. Аминь. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, Господнем. И духови твоему. Премудрость. Прокимен, глас 7, честна пред Господем смерть преподобных веков. Честна пред Господем смерть преподобных веков. Что воздам Господеви о всех, еже воздаде ми? Честна пред Господем смерть преподобных веков. Глас 8. Возвеселитеся о Господе и радуйтеся, праведнии. Веселитеся о Господе и радуйтеся, праведнии, и радуйтеся, праведнии. Премудрость. Ко Евреям послания святого апостола Павла чтение. Славимен. Братие, поминайте наставники ваша, яже глаголют вам слово Божие, их же взирающе на скончание жительства, подражайте вере их. Иисус Христос вчера и днесь той же и во веки. На учение странная и различная не прилагайтеся, добром и благодатию утверждайте сердца, а не брашны, от них же не прияша пользы, ходившия в них. Имаме же алтарь от негоже не имут власти ясти служащии сени, ихже бо кровь животных вносится во святая за грехи первосвященником, сих телеса сжигаются вне стана. Тем же Иисус да освятит люди Свои кровию, вне врат пострадать изволил. Тем же убо да исходим к Нему вне стана, поношение Его носяще. Не имаме бо зде пребывающего града, но грядущего взыскуем. Тем убо приносим жертву хваления, выну Богу, сиречь плод устен исповедающихся имени Его. Благотворения же и общения не забывайте, таковыми бо жертвами благоугождается Бог. Молим же вы, братие, вразумляйте бесчинные, утешайте малодушные, заступайте немощные, долготерпите ко всем. Блюдите, да не ктоже зла за зло кому воздаст, но всегда доброе гоните и друг ко другу, и ко всем. Всегда радуйтеся, непрестанно молитеся, о всем благодарите, сия бо есть воля Божия во Христе Иисусе о вас. Духа не угашайте, пророчества не уничижайте, вся же искушающе доброе держите, от всякия вещи злыя подгребайтеся. Сам же Бог мира да освятит вы всесовершенны во всем, и всесовершенен ваш дух и душа и тело непорочна в пришествии Господа нашего Иисуса Христа да сохранится. Братие, плод духовный есть любы, радость, мир, долготерпение, благость, милосердие, вера, кротость, воздержание. На таковых несть закона. А иже Христовы суть, плоть распяша со страстьми и похотьми. Аще живем Духом, Духом и да ходим. Не бываем тщеславны, друг друга раздражающе, друг другу завидуще. Братие, аще и впадет человек в некое прегрешение, вы духовнии исправляйте таковаго духом кротости, блюды себе, да не и ты искушен будеши. Друг друга тяготы носите, и тако исполните закон Христов. И духови твоему. Аллилуйя, глас 6. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Блажен муж, боящийся Господа, в заповедех Его восхощет зело. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Воззваша праведнии, и Господь услыша их, и от всех скорбей их избави их. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Премудрость, прости, услышим святаго Евангелия. И духови твоему. От Иоанна. Святаго Евангелия чтение. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Рече Господь ко пришедшим к Нему иудеям: Аз ем есть дверь мною аще кто внидет, спасется, и внидет, и изыдет, и пажит да прящет. Тать не приходит, разве да украдет, и убиет, и погубит. Аз приидох, да живот имут, и лиши имут. Аз есть пастырь добрый. Пастырь добрый душу свою полагает за овцы. А наемник, иже несть пастырь, емуже не суть овцы своя, видит волка грядущия, и оставляет овцы и бегает, и волк расхитит их и распудит овцы. А наемник бежит, яко наемник есть, и не радеет о овцах. Аз есть пастырь добрый, и знаю моя, и знают мя моя, якоже знает мя Отец, и знаю Отца, и душу мою полагаю за овцы. Ины овцы имам, тяже не суть от двора сего, и тым и подобает привести их, глас мой услышат, и будет едино стадо и един пастырь. Внемлите себе. Аще согрешит ко тебе брат твой, запрети ему, и аще покайтеся, остави ему. И аще седмище на день согрешит к тебе, и седмище на день обратится, глаголя: каюся, остави ему. И рекоша апостолы Господеви: приложи нам веру. Рече же Господь: аще бысте имели веру, яко зерно горушно, глаголали бысте убо ягодичине сей: восторгнися и всадися в море, и послушала бы вас. Который же от вас раб имеет орущ или пасущия, иже пришедши ему с села, речет: Авие, минув возляси, но не речет ли ему: уготовась, что вечеряю, и препоясася, служи ми, дондеже ям и пию, и потом яси и пиеши и ты? Егда имати хвалу рабу тому, яко сотвори повеленная ему, тако и вы, егда сотворите вся повеленная вам, глаголете: яко рабы непоколючими есмы, яко еже должни быхом сотворити, сотворихом. Во время оно ста Иисус на месте равне, и народ ученик Его, и множество много людей от всея Иудеи и Иерусалима, и поморя Тирска и Сидонска, ихже приидоша послушати и исцелитися от недуг своих, и страждущих от дух нечистых исцелляхуся. И весь народ искаше прикасатися Ему, яко сила от Него исхождаше и исцеляше вся. И Той, возведу очи Свои на ученики Своя, глаголаше: Блаженны нищие духом, яко ваша есть Царствие Божие. Блаженны алчущии ныне, яко насытитеся. Блаженны плачущии ныне, яко восмеетеся. Блаженны будете, егда возненавидят вас человецы, и егда разлучат вас и поносят, и пронесут имя ваше яко зло, Сына Человеческого ради. Возрадуйтеся в тот день и взыграйте, се бо мзда ваша многа на небеси. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Рцем все, всея душою, всего помышления наша Отце. Господи, помилуй. Господи, Вседержителю, Боже отец наших, молим Ти ся, услыши и помилуй. Господи, помилуй. Помилуй нас, Боже, по велицей милости Твоей, молим Ти ся, услыши и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о великом господине отце нашем, святейшем патриарсе Кирилле, господине отце нашем, блаженнейшем митрополите Онуфрии и господине нашем высокопреосвященнейшем митрополите Павле и всех во Христе братии нашей. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о богохранимой стране нашей, властех и воинстве ея, да тихое и безмолвное житие поживем во всяком благочестии и чистоте. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о братии нашей священнице, священномонасе, еси во Христе, братстве нашем. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о блаженных приснопамятных святейших патриархах православных и создателех святыя обители сея, и всех прежде почивших отцы и братьев, зде лежащих и повсюду православных. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милостиво призри, Господи, на недуги и болезни людей Твоих, и умилосердися об них, во покаянии Тебе исповедующе зовем, скоро услыши нас и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся, яже приятных Богу покаянна грешных рабов Твоих, и очистити нас от грехов наших, и беззакония наша отъяти от нас, всем си, Господи, услыши и милостивно помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся Тебе, Господи Богу нашему, яже явити нам милости Своя великия, и оставити болезненное поветрие сие, недугующим же исцелити, здравие подати, молим Ти ся, услыши и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Призри, Владыко, Человеколюбче, на жертвенный подвиг врачей наших, и посли им здравие непоколебимое, силу и крепость духа, мудрость к совершению трудов во благо народа нашего, и сотвори чрез них исцеление страждущим рабом Твоим, прилежно молим Ти ся, скоро услыши и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о плодоносящей, добродеющей о святем и всечестнем храме сем, труждающихся, поющих и предстоящих людех, ожидающих от Тебе великия и богатыя милости. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Яко милостив и человеколюбец Бог еси, и Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господу помолимся. Господи, помилуй. Боже великий, вышний, благоутробный, человеколюбивый Владыко, услыши нас, недостойных рабов Твоих, во множестве милости Твоея, и ниспосли нам помощь Твою во время нашествия болезни губительныя, народ человеческий, Твоею кровию искупленный. Зле мы, Господи, яко согрешихом пред лицем Твоим, и грехом нашим несть числа, но умилосердися и отврати от нас гнев Твой праведный, на ны движимый, не прогневайся на ны зело, ибо рекл еси, яко радость бывает на небеси о едином грешнице кающемся. Приими ныне и наше покаяние, слезы и смиренные молитвы, возносимые из глубины сердец наших пред святым алтарем Твоим. Отче щедрот, Боже всякого утешения, укрепи ны молитвами преблагословенныя Владычицы нашея Богородицы, силою честнаго и животворящего Креста, святаго великомученика и целителя Пантелеймона, святителя Луки, исповедника Крымского, святых врачей и целителей наших, Агапита, Дамиана, Ипатия Печерских и всех святых земли нашея, и прекрати болезненное поветрие, и отжени от нас всякую болезнь и немощь, да избавившеся от всякия напасти рукою Твоею крепкою, поработаем Ти со всяким благодарением, да яко и ныне причащающеся Твоего неизглаголаннаго человеколюбия, поем и славим Тя, творящаго великое и чудное, славное же и изрядное, яко Ты еси источник исцелений, Боже наш, и Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Помилуй нас, Боже, по велицей милости Твоей, молим Ти ся, услыши и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о упокоении усопших рабов Божиих, епископа Нестора с почившей братиею, приснопоминаемого Михаила, Василисы, приснопоминаемого Александра, Сергия, Марии, новопреставленного Артемия, новопреставленной Светланы, Наталии, протоиерея Аркадия, игумена Боголепа, младенца Владимира, игумении Филиппа, Анны, Михаила, Станиславы, Александра, Марины, игумена, младенца Александра, еже проститися им всякому прегрешению, вольному же и невольному. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Яко Господь благочинит души, и идеже праведнии упокояются. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милости Божия, Царства Небесного, оставления грехов, Христа бессмертного, Царя и Бога нашего просим. Подай, Господи. Помолимся. Господи, помилуй. Надеяся воскресения живот и покой усопших рабов Твоих, святейшего патриарха Алексия II, митрополита Стояногорского Владимира, иеросхимонаха Антиохийского Нестора, с почивших братией схиархимандрита Агапия, новопреставленного монаха Иосифа, Виталия, Василия, Елены, Ирины, Николая, всех зде ныне нами поминаемых, от века почивших праотец, отец, братий и сестр наших, Христе Боже наш, и Тебе славу воссылаем со Безначальным Твоим Отцем и с Пресвятым и Благим и Животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Помолитеся оглашеннии Господеви. Господи, помилуй. О неоглашенных помолимся, да Господь помилует их. Господи, помилуй. Огласит их словом истины. Господи, помилуй. Открыет им Евангелие правды. Господи, помилуй. Соединит их со всея Своей соборной апостольской Церкви. Господи, помилуй. Спаси, помилуй, заступи, сохрани их, Боже, Твоею благодатию. Господи, помилуй. Оглашеннии, главы ваша Господеви преклоните. Тебе, Господи. Да и тии с нами славят пречестное и великолепое имя Твое, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Оглашеннии, изыдите. Оглашеннии, изыдите. Оглашеннии, изыдите. Да никто от оглашенных и лицемернии, паки и паки миром Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Господи, помилуй. Премудрость. Яко подобает Тебе всякая слава, честь и поклонение, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Паки, паки миром Господу помолимся. Господи, помилуй. О свышнем мире и спасении душ наших Господу помолимся. Господи, помилуй. О мире всего мира, благостоянии святых Божиих церквей и соединении всех Господу помолимся. Господи, помилуй. О святем храме сем и с верою, благоговением и страхом Божиим входящих в онь Господу помолимся. Господи, помилуй. О избавитися нам от всякия скорби, гнева и нужды Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Господи, помилуй. Премудрость. Яко да под державою Твоею всегда храними, Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аминь. Руси и господина и отца нашего Онуфрия, Блаженнейшего митрополита Киевского и всея Украины, священноархимандрита Всесвятой Лавры всея и господина нашего Высокопреосвященнейшего Павла, митрополита Вышгородского и Чернобыльского, да помянет Господь Бог во Царствии Своем, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Преосвященные митрополиты, архиепископы и епископы православные, все священнические и монашеские чины, причты церковные, братие святые обители сея, всех зде учащих и учащихся, благотворителей, благоукрасителей, труждающихся, поющих, паломников святыя обители сея, вас, всех православных христиан, да помянет Господь Бог во Царствии Своем, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Исполним молитву нашу Господеви. Господи, помилуй. О предложенных честных дарех Господу помолимся. Господи, помилуй. О святем храме сем и с верою, благоговением и страхом Божиим входящих в онь Господу помолимся. Господи, помилуй. О избавитися нам от всякия скорби, гнева и нужды Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Господи, помилуй. Дневзя совершенно, свято, мирно и безгрешно у Господа просим. Господи. Ангела мирна, верна наставника, хранителя душ и телес наших у Господа просим. Господи. Прощения и оставления грехов и прегрешений наших у Господа просим. Господи. Добрых и полезных душам нашим и мира мирови у Господа просим. Господи. Прочее время живота нашего в мире и покаянии скончати у Господа просим. Господи. Христианския кончины живота нашего, безболезненны, непостыдны, мирны и добра ответа на Страшнем судище Христове просим. Господи. Пресвятую, Пречистую, Преблагословенную, Славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию со всеми святыми помянувше, сами себе и друг друга, весь живот наш Христу Богу предадим. Господи. Преблагословенного Единородного Сына Твоего, с Нимже благословен еси, со Пресвятым и Благим и Животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Мир всем. Возлюбим друг друга, да единомыслием исповемы. Двери, двери, премудростию вонмем. Верую во единого Бога Отца Вседержителя, Творца неба и земли, видимых же и невидимых, и во единого Господа Иисуса Христа, Сына рождения Сына с небес и воплотившегося от Духа Свята и Марии Девы, и вочеловечившегося, распятого же за ны при Понтийстем Пилате, и страдавшего, и погребенного, и воскресшего во третий день по Писаниям, и восшедшего на небеса, седящего одесную Отца, и паки грядущего со славою судити живых и мертвых, Егоже Царствию не будет конца, и в Духа Святаго Господа, Животворящего, Иже от Отца исходящего, Иже со Отцем и Сыном склоняема и славима, глаголавшего пророки, во едину святую, соборную и апостольскую Церковь. Исповедую едино крещение во сокрытие грехов, чаю воскресения мертвых и жизни будущего века. Станем добре, станем со страхом Божиим святое возношение в мире приносити. Милость мира жертвопаления. Благодать Господа нашего Иисуса Христа, и любви Бога и Отца, и причастие Святаго Духа да будет со всеми вами. И со духом твоим. Имеем сердца. Имам и ко Господу. Благодарим Господа. Достойно и праведно есть поклонятися Отцу и Сыну и Святому Духу, Троице единосущней и нераздельней. Победную песнь поюще, вопиюще, взывающе и глаголюще: Свят, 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 Господь Саваоф, исполнь небо и земля славы Твоея. Осанна вышних. Благословен грядый во имя Господне. Осанна вышних. Приимите, ядите, сие есть Тело Мое, еже за вы ломимое во оставление грехов. Пийте от нея вси: сия есть Кровь Моя Нового Завета, яже за вы и за многия изливаемая во оставление грехов. Аминь. Что Я от твоих Тебе приносяще о всех и за вся. Тебе. благословение, славней Владычице нашей Богородице и Приснодеве Марии. Достойно и всяко воистину блажити Тя, Богородицу, присноблаженную и пренепорочную, и Матерь Бога нашего, честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу, Тя величаем. Помяни, Господи, великого господина и отца нашего Кирилла, святейшего патриарха Московского и всея Руси, и господина и отца нашего Онуфрия, блаженнейшего митрополита Киевского и всея Украины, всея святыя обители священноархимандрита, и господина нашего высокопреосвященнейшего Павла, митрополита Вышгородского и Чернобыльского, ихже даруй святым Твоим церквам в мире целых, честных, здравых, долгоденствующих, право правящих слово Твоея истины. И всех, и вся. И даждь нам едиными усты и единым сердцем славити и воспевати пречестное и великолепое имя Твое, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Да будут милости великаго Бога и Спаса нашего Иисуса Христа со всеми вами. И со духом твоим. Вся святыя помянувше, паки и паки миром Господу помолимся. Господи, помилуй. О принесенных и освященных честных дарех Господу помолимся. Господи, помилуй. Яко на Человеколюбец Бог наш, прием я во святый пренебесный мысленный свой жертвенник в огни благоухания духовнаго возниспослет нам божественную благодать и дар Святаго Духа, помолимся. Господи, помилуй. О избавитися нам от всякия скорби, гнева и нужды, Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Господи, помилуй. Дне всего совершенна, свята, мирна и безгрешна у Господа просим. Подай, Господи. Ангела мирна, верна наставника, хранителя душ и телес наших у Господа просим. Подай, Господи. Прощения и оставления грехов и прегрешений наших у Господа просим. Подай, Господи. Добрых и полезных душам нашим и мира мирови у Господа просим. Подай, Господи. Прочее время живота нашего в мире и покаянии скончати у Господа просим. Подай, Господи. Христианския кончины живота нашего безболезненны, непостыдны, мирны и добраго ответа на Страшнем судище Христове просим. Подай, Господи. Соединения веры и причастия Святаго Духа испросивше, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. И сподоби нас, Владыко, со дерзновением неосужденно смети призывати Тебе, Небеснаго Бога Отца, и глаголати: Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. во веки веков. Вонмем. Святая святым. Един Свят, един Господь Иисус Христос, в славу Бога Отца. Аминь. Радуйтеся, праведнии, о Господе правым подобает похвала. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Хотя яси человечия тела владычне, страхом приступи да не палишася, огнь бо есть, Божественную же пия кровь ко общению, первый примирися тя опечалившим, также дерзай таинственная брашно ясть, прежде причастия страшныя жертвы животворящаго Тела Владычня, всем помолися образом со трепетом. Владыко Господи Иисусе Христе, Боже наш, Источниче жизни и бессмертия, все твари видимые и невидимые Содетелю, Безначальнаго Отца со Присносущны Сыне и собезначальны, премногия ради благости в последние дни в плоти облеклися, и распныйся, и погребыйся за ныне благодарныя и злонравныя Твоея крови обновивый растлевшее грехом естество наше, Сам Бессмертный Царю, приими мое грешнаго покаяние, и приклони ухо Твое мне, и услыши глаголы моя. Согреших бо, Господи, согреших на небо и пред Тобою, и несмь достоин воззрети на высоту славы Твоея. Прогневах бо Твою благость, Твоя заповеди преступив, и не послушав Твоих повелений. Но Ты, Господи, незлобив и долготерпелив же, и многомилостив, не предал мь еси мя погибнути со беззаконьми моими, моего всяческия ожидая обращения. Ты бо рекл еси, Человеколюбче, пророком Твоим, яко хотением не хочу смерти грешника, но еже обратитеся и живу быти ему. Не хочеши бо, Владыко, создания Твоею руку погубити, ниже благоволиши о погибели человечестей, но хочеши всем спастися и в разум истины приити. Темже и аз, аще недостоин есмь небесей и земли, и сея превременныя жизни, всего себе повинув греху и сластем поработив, и Твой осквернив образ, но творение, создание Твое быв, не отчаяваю своего спасения, окаянны, на Твое же безмерное благоутробие дерзая прихожду. Приими убо и мене, Человеколюбче Господи, якоже блудницу, яко разбойника, яко мытаря, яко блуднаго, и возьми мое тяжкое бремя грехов, грех земли, мира и немощи человеческия исцеляяй, труждающияся, обремененныя к себе призываю.